kuidas tänase võistluspäevaga rahule võib jääda? Noh, graafik oli tihe, aga ma arvan, et ma suutsin omad asjad ära teha ja ütleme, treeningvõistluseks on see väga hea võimalus, et võistelda siin Eesti parimatega ja Venemaalt on ka paar head kutti, et see on nagu ainult hea ja tuleb need rasked hetked üle elada. Milline distants sulle endale kõige rohkem rõõmu valmistus? Võib-olla isegi võib öelda, et 50 vabalt teatujumises, et täna kolmas ala kohe peale kompleks ujumist ja suutsin seal kokku võtta ja meeskonnaga tulime siis kolmandal kohal, et see on nagu üllatavalt, ütleski positiivne üllatus oli seal. Kuidas sa üldse täna nii-öelda oma meeskonna või võistkonna tulemuse ja esitusega rahule jääd? No ma arvan, et Kalevi ujumiskooli võib-olla natuke alahinnatakse, et tegelikult me ei ole nii kehvad ja eks me suudame võib-olla homme isegi veel lisaks üllatada. Kuidas sa praegu oma vormi tunnetad, mis maal või mis kohas sa praegu oled? No ütleme, et on tegelikult päris raske periood, et tulla siia võistlema suurte koormuste pealt ja ka esimene nii-öelda pikara võistlus sel kalendriaastal, et tuleb tõesti kokku võtta ja tuleb töötada nende väikeste detailide kallal, mis siis loodetavasti hiljem tulemuse annavad. Ja tippvorm siiski kahe kuu pärast? Jah, täpselt nii ta on, et kaks kuud ja natuke peale mai keskel Euroopa meistrivõistlused ja siis seal me olümpianorme ründama. Aga homme, mis eesmärk on? Homme on ka kaks rasket ala ja üks teatujumine, et 200 rinnu ja 400 kompleks, et ei ole minu kõige tugevamad alad, aga jällegi tuleb kasutada igat võimalust, et saada kogemust kahe kuu pärast, et näidata head tulemust seal.